Salom, mejuah-juah man banta kerina. Mari dage sipesikap ukur ras pusuhta menghadap man Tuhan, alu sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab Ende-endenta 294, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Meriah kal ukurta rekam penampat, ersikap sadarina i bas ukurta. Biak-biak kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena. Si alo-alo ia ralep-alep la min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. lit si meluk-eluk, si pesikaplah. Ukur si ngeduk-ngeduk, jadi pinterlah. Pesai-pesai dalanna Raja Mulia. Babailah kalak kerina nembah man baNa. Si alo-alo Ia, ralep-alep la min kita, pesikaplah inganNa bas ukurta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta lit piga-piga penegasen ras ralat. Si khotbah sentabi kami salah iketik, maka pendetanta si khotbah Julianus Barus. Poin nomor 6, Romawi 6 nomor 1, rapat koordinasi erkiteken piga-piga hal, maka acara rapat koordinasi i bas minggu enda tanggal 4 Desember 2022 si enggo ijadwalken iundur, itentuken ulang i bas wari Kamis, sermon serayan tanggal 8 Desember. Ertima kita kerna rapat koordinasi. Bage pe nomor 2, kebaktin Natal KKR ibahan i bas tanggal 10 Desember 2022 jam 4 karabun WIB i GSG Holis enda. Bage pe nomor 3, kebaktin Natal Runggun i bas tanggal 11 Desember 2022 jam 4 WIB i Aula Wisma Salom. Bage pe nomor 4, pindah reh Ripanda Tarigan Permata i bas GBKP Runggun Cingkes, Klasis Kabanjahe Tiga Panah nari ku Runggun Bandung Barat, alamatna tading Permata Birma Karya 2 nomor 44, Kelurahan Jaya Mekar, Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat, masuk pelayanan sektor 8. Diakonia Bandung Barat, Bapa Joseph Sembiring, sektor 1, i bas tanggal 28 November 2022 i Rumah Sakit Ruang Kawaluyan, Ruang Abraham, kamar 17. Toto kita maka orang tuanta enda meter madan. Bage pe turang seninanta Tigan Bredi, i bas tanggal 1 Desember 2022 i Rumah Sakit Sentosa, gundari enggo mulih ku rumah. Ertoto kita makana semakin sehat orang tuanta enda. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Yesus ku doni enda, bage bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage pe kita pe i bas minggu-minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas ngikuti Minggu Advent e me nggeluh alu sabar dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. perpulungen, mari radu ras kita tedis. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 354, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mandak kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolat Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari rehen. Kam merentah alu kuasa ras gegehndu Tuhan Dibata. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolat Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ngaloi diberu e man Jesus, "Kueteh maka Mesias si ipadanken Dibata, si igelari Kristus, nandangi reh me. Janah adi reh Ia, kerinana pagi ipetangkasNa man banta." Johanes 4 ayat 25. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 180 bait si pemena ras si peduaken. Yesus Kristus e kap Raja, si niangkat Dibatanta, ngerajai si nasa lit, ngerajai si nasa lit. Yesus Kristus surga nari, isuruhNa reh ku doni, jadi kahul banta e, jadi kahul banta e. Perkundulun enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata si itimai manusia, ibuat i bas Jesaya 9 ayat 2 seh 7, enda sibacaken secara responsoria. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame, jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Bengket kita ku bas responsoria si peduaken, kinata kegeluhen manusia, ibuat i bas Johanes 8 ayat 11 seh 12. Aku me Tuhan Dibatandu si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sabap Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa si ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, rusur kebiaren kuasai kita asangken padan Dibata, piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari iikutken kami pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 323, bait 1 seh 3. daging, lawanlah tetap. Jadilah kam talu, tambah gegehndu. Sura-sura jahat, simbaklah tetap. Nahaplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menahang ras senang. Tadingken si jahat, olangi dosa. Ukurndu meciho, la ercinengga. Pake kebenaren, geluh bas terang. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paguh, iberena kita menang, menang ras senang. Alu mehamat perpulungen ipindoken kami tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampatta. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 362 bait si pemena ras peduaken. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas kepakku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosaku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosaku. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 24 ayat 1 seh 10, enda sibacaken secara responsoria. Masmur Daud. Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Tuhan kap si mada pertibi ras si nggeluh i je. IpajekkenNa palasNa i bas lawit si mbagesna. IpantekiNa i babo lau si mbages si lit i teruh doni. Ise kin metunggung nangkih ku deleng Tuhan dingen bengket ku bas rumahNa si badia? E me kalak si bersih perukuren ras perbahanenna, si la ersumpah guak ntah nembah man gana-gana. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan kap, keadilen Dibata si engkelini ia. Bage me kalak si reh nembah man Dibata, kalak si reh ku adep-adepen Dibata nu Jakup. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang, Ia me Raja si mbelin e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, i bas erpagi-pagi enda reh kami ngataken bujur ku adapenndu. Lias dingen keleng ate Dibata si tetap nemani kami bas paksa enda, dingen mereken kesempaten man kami lako ndalani kegeluhen kami bage pe ngelakoken aktivitas kami. Terpujilah gelarNdu si badia mereken kemalemen ate nandangi kami. Wari Sabatndu si sendah Tuhan banci kami denga ipepulungndu radu ras i bas rumahNdu si badia enda bage pe kerina kekelengen kami perpulungenndu si ringan i jabuna pribadi lepas pribadi i bas beribadah paksa enda. Dibata si hadir ku tengah-tengahna kerina, dingen si masu-masu peangkaken kataNdu man kami kerina. Kerna kemahenNdu si nehken kataNdu bas paksa enda, iendesken kami ku bas tanNdu si erkuasa. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas paksa enda Kata Dibata si seh man banta, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me Kitap Pilipi, bindu 1 menaken ayat 3 seh ku bas ayat 11, janah i jenda iogeken kami secara tunggal Kata Dibata man banta kerina. Iogeken kami Pilipi 1 ayat 3 seh ku bas ayat 11. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah. Tangtangna nari seh genduari, bage pe tek aku maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda penggejapenku kerna kam, sebab kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, Bage pe nai asum aku bebas denga mpertahanken ras mpeteguhi Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksiku, maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah ietehndu milihsa apai si mehulina, alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh peduakaliken guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen mpehagaken Dibata. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas paksa enda seh kita ku bas liturgi Advent si peduaken. Janah enda me pedua mingguken kita lako ersikap bage pe nikapken pribadi pusuhta, bage pe jabuta, guna ngalo-ngalo ketubuhen Jesus Kristus. Si penting genduari senina ras turang, adina sipikirken, sirenungken, adina lit akapndu kalak si pejabat tinggi, ntahna pe bas pemerintahen enda, reh nina ku bas sada ingan, sada kuta, uga kal pe pemerintahen daerah setempat pasti nikapken kerina keperlun, bahkan soal keamanan pe enda ipersiapken. Em adina nikapken ntahna pe ngalo-ngalo kerehen si erkuasa. Lebihen arah pejabat ndai, makana si nitimai kita e me ketubuhen Yesus Kristus, Raja dari segala raja. Em i bas Advent si peduaken, ula kari sia-sia, enda enggo pedua mingguken kita bengket ku bas minggu-minggu Advent, masa penantian. Dan masa penantian bukan bersifat pasif, tapi masa penantian itu bersifat aktif. Ula kari nimai-nimai kerehen Tuhan, ntahna pe ketubuhen Yesus ninta, erkai pe ateta lanai. Sinik saja kita. Bukan seperti itu. Yang diharapkan pada saat ini adalah menyiapkan hati kita, keluargata untuk melakukan apa yang terbaik bagi Tuhan. Bagem ikataken soal temata sendah, soal milih si mehulina. Milih si mehulina, sope Kristus reh. Berarti ada yang harus kita pilih, mengambil keputusan pribadi lepas pribadi, uga da kita enda mengambil keputusan kita. Hidup manusia yang pertama itu penuh dengan pilihan. Yang kedua, pilihan manusia yang sudah diambil, diputuskan, itu harus dipertanggungjawabkan. Ula ka kita kerbali ras Pilatus. Pilatus cuci tangan ia, lanai iakapsa kerisa, tadingkenna. Tapi kita selaku umat percaya, ketika kita sudah menentukan pilihan kita, pertanggungjawabkenlah. Bage pe kita Mamre, me bekas pilihenta nge nande marenda, me bekas pilihenndu nge. E makana bas rambit nepe, alo-alo, me pilihenta nge marende. Terlepas itu caranya dijodohkan, diperkenalkan melalui lewat Facebook, terserah. Yang jelas sekarang itu kawan Anda, itu teman hidup Anda. Bas la kita merhat e pe, la kita senang e pe, genduari ia enggo temanta harus diterima. Ma bage nge ia nde, harus ka ngalo-alondu ia. Bapa kami e, la pe bagi ukurndu, kecewa pe kam bahanna. Itu kan sudah pilihan Anda. Pertanggungjawabkan itu. Me labo lit iajarken bas gereja GBKP enda khususna. I jada pagi perbulangenndu lanai bage atendu, Moria, ceraiken nina, me la lit. La lit bage pengajaren. Bas la bagi ukurndu e, siajar-ajaren kam nina, e katakenna. Em soal pilihan. Dan Paulus mengajarkan man perpulungen Pilipi paksa si e, "O perpulungen Pilipi, keleng ate Dibata mbelin kal bas kita, bas kam, enggo ialoken e." E makana bas paksa enda, tentukanlah arah tujuan hidup Anda, iman Anda, ke manakah Anda? Saja ope denga si e, Paulus alu kebapanna engkelengi perpulungen Pilipi paksa si e, lit kata-kata yang sangat menggugah hati jemaat Pilipi. Perlu kari si contoh e, Mamre. Paulus selaku bapa. Sinen ya, kubacaken. Ayat 3. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibata, Dibatangku erkiteken kam. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku kerna kam. Bage akapndu ungkapen Paulus man perpulungen Pilipi. Uga gia idahndu perpulungen Pilipi e, me tergugah kal ngukurna alu kata-kata si e. Kuinget kenca kam. Oh iya, ban la kap banna pe je gambarna geraken tanganna e. Kuinget kenca kam perpulungen Pilipi nina. Kuinget kenca kam. Kukataken bujur. Nah, cataten, Mamre. I bas kita nginget ndeharanta, me singet nge ngataken bujur man Dibata. Enda terbalik, ingetna ndeharana, numpah-numpah ia. Ai. Terbalik. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibata. Tuhu-tuhu malem kal atena. Kuinget. Nah, genduari, Moria. Ise dage genduari ingetndu e? Imbangndu? Kalak si minjam senndu? Kalak si meser cakapna bandu? Adina si bage-bage ingetndu, sahun me kita kertang. Lo banci kita tunduh, man pe lo merhat. Enggo man kai ingeten si bage rupana. Paulus enggo kal ngajarkenca, kuinget kenca kam erkiteken kiniulinndu, kukataken bujur man Tuhan, man Dibatangku, nina. Bagenda me isehken man banta kerina masa-masa Advent, terkhusus Advent si peduaken enda. Uga da gelah malem ate kalak nginget-nginget kita, bagelah ibahan temata sendah senina ras turang, milih si mehulina, pilih, tentukan pilihan Anda sekarang ini. Melakukan yang terbaik bagi si ngena ate Tuhan atau menyakiti perasaan orang lain. Silahkan. Mebereken Dibata kebebasan man banta. Tapi ingat, apapun yang kita lakukan pilihan, pasti memiliki konsekuensi. Lit konsekuensina kerina. Enda me isehken, ikataken man banta senina ras turang. Ayat 3, ayat 7 pe bage kang nina, "Kuinget kam lalap," nina. Coba. "Kuinget kam lalap." E makana teruskenna kada ku bas ayat 8, "Tuhu-tuhu tedeh kal ateku kam," nina. Tedeh kal ateku kam. Untuk mempersiapkan diri pribadi, bage pe nandangi keluargata, masa-masa Advent, masa penantian, lit min sifat tedeh ate bas jabu. Timbulkanlah itu, munculkanlah itu di keluarga kita. Sitedehen min kita i bas jabuta nake. Bapa tedeh atena nande, nande tedeh atena bapa. Anak tedeh atena nandangi orang tuana. Ula sebalikna, pangen akapna darat ah asangken ku rumah. Ku rumah nande ndarat bapa, ku rumah bapa ndarat nande. Adina bage me labo sitedehen e. Paulus membuat satu persekutuan menjadi keluarga jemaat Filipi, menjadikannya itu sebuah keluarga dan menciptakan suasana kerinduan, ketedehen ate, saling merinduken sada ras si debanna bas. Bage kalah kita Bandung Barat enda. Bage kalah kam bas sektorndu masing-masing. Sitedehenlah kam bas. E maka dahndu la jumpa bas sada wari reh i bas PJJ, e enggo tedeh kel atena, mana reh tunduhna, bage min. La jumpa ras perpulungen e, lanai bengket ia man, bage min. Enda jumpa ras perpulungen nge dosa jumpa ras perpulungen, mana bengket ia man, bage ia. Sipandangen je lalap. La jumpa ras perpulungen tedeh atena. Jumpa atena lalap. Bagelah pagi sibahan. Itulah menciptakan suasana keluarga di dalam satu persekutuan atau jemaat. Baik itu di runggun, bage pe bas sektorta masing-masing. Bagelah sibahan, pilih nina temata sendah, dahndu mulih ku je nge lalap. Pilih. Sitedehen atendu bas, entahna sidauhen, silahkan nina. Pilih. Tapi ingat, yang mana pun Anda pilih, semua memiliki konsekuensi nina. Em dikataken Paulus, janah genduari senina ras turang perlu siingat raduken kata Dibata enda, bagem ndai ikataken soal pilihan, milih si mehulina, milih, lit kata milih, lit kata pilihan, lit kata milih-milih, ya, lit kata si terpilih, melala kel e. Sekarang jemaat Tuhan, kam kita kerina ini, e me umat pilihan Tuhan. Kita me genduari si terpilih. Enggo adina kalak si terpilih, dia pasti menjaga harga ataupun derajat dari dia terpilih. Jagane. Ise pe pagi si terpilih, baik secara jabatan, struktur i bas negara, bage pe bas gereja enda terpilih ia, entah bas pengurusen, entah sebagai pertua diaken ras sideban-sidebanna, jagalah e. Marwahna jagalah e. Martabatna jagalah e. Gelah kai, ula kari igung kalak e ngerana lanai babahna. Enggo igungna ngerana, bale ras aku bagenda, senina ras turang, keleng ate, bagenda, bagenda ningku jenda. Nindu je. Enggo igung si ngerana ngaluisa, lanai babah. Anena babah ne, "Oh, uai pendeta, uai." Ma bage nge ia, enda lang. Nina. Adina sempat pagi bage, kata terpilih enda ndai, marwahna, martabatna, e enggo turun. Termasuk juga kepada kami pendeta enda kerina. La terjeng kam ngenca, kami pe ikut e. E maka dahndu kata-kata si ibelasken Rasul Paulus ndai, tuhu-tuhu kal nge enda perlu siumban. Perlu siumban. Kuinget kenca kam, tedeh kal ateku kam. Ih, luar biasa ya. Luar biasa kal e bage ia. Jumpa ras perpulungen e, kita serayan Tuhan enda, pendeta, pertua diaken, emeritus, sering kita bage ia. Jumpa ras perpulungen e, ih, ija kam tedeh kal ate e. Enggo lit 2 minggu la kam idah kami e. Ma bage min ia. Ia gia dahndu tergugah ukurna. Enda lang selama e, la kam reh lang-lang atendu je kam ngena nina. Dahndu keri. Enda bagenda enggo lanai lit keri ketedehen. Ungkapkanlah perasaan, kata-kata untuk menciptakan suasana keluarga dan harmonis. Pilih apa ya teta. E maka dahndu Paulus paksa si ndai tulisna surat man perpulungen e kapken. Tulisna surat. Sebabna marenda langa lit WA. Ya. Langa lit marenda. E maka tulisna suratna. Kirimna man perpulungen paksa si ia penjara. Di dalam suasana kalut, sengsara, Paulus masih mengingat jemaatnya. Penjara ia, ya. Tulisna surat kirimna man perpulungen erkiteken tedeh atena. Bagem pusuhna turikenna bas suratna ndai. Ma bage ka nge lagu Karo, kam Saitun, ntah ingetndu denga lagu Karo si nai. Kirim surat laguna. Ingetndu denga lah e? Mis inget nindu. Kukirim suratku turang, i je kupeseh tenahku. Kirimna surat. Tedeh kal ateku man bandu nangin nina. Langa ka lit marenda wesel pe ma lit, WA pe langa lit marenda, bage me surat. Bagem Paulus, Adina Paulus tulisna surat nuduhken keleng ate, tedeh atena man perpulungen Pilipi, adina kita uga da siban nuriken keleng ate, tedeh ate nandangi keluarganta. Silahkan berpikir masing-masing. Ciptakanlah ketedehen ate i bas keluargata ningen kami ndai. Gelahna kai, masa-masa Advent enda banci kita radu ras jabuta. Sikelengen kita, ersada kita, ma bage nge itentukenna bas paksa enda. Paulus ngatakensa, kerina si kutaken e la guak, Dibata saksina. Dibata saksina nina. La guak, la erbual aku enda. Dibata saksina, genduari pe gia dahndu pusuh enda, labo kap kan terbuali. Tedeh ateku gia ningku man bandu perpulungen, teridah kap kan ketedehen ateku e. Sada, ungkapenku, ucapenku e nuriken melasken kata-kata memang untuk meyakinkan anda keleng ateku e nandangi kam. Arah kata-kataku e, lang adina kata-kataku pe si kupeseh man bandu nanditi nge lalap, e labo tedeh ateku e, erbual nge aku e bage ia. Ai arah ucapen, arah perbahanen. Jumpa aku ras kam, lit kin miskontak batinku e, pusuhku e, ergerak kin, la kututup-tutupi, la terbahan-bahan aku, mis kin kam kudahi, mis kin kam kujumpai, kucakapi, kusalami. Bage kin ia. E makana banci sibuktiken genduari bas sektorta, adina tuhu kin kita sitedehen, jumpa kam ndai bas wari Minggu gereja bas gereja enda, mis nge kam cakapina salamina, ntahna uga bage ia. Je pe pakken teridah nge. Sepele kan? Sepele. Tapi itu yang menentukan. Paulus bagenda bahanna. Ban la kap kan ia bebas pe paksa si ndai. Dagingna terpenjara, tapi imanna bebas di luar sana untuk erberita si meriah. E bage bahanna, persingetina Rasul, persingetina perpulungen Pilipi paksa si e. E makana seterusna, lit kata ertoto. Lit kata ertoto je ikatakenna. Kuinget kam, mis aku ertoto man Tuhan. Kuinget kam, mis aku ertoto man Tuhan. Nah, la bagi ukurta nande bapa. La bagi ukurta sekalak jelma. Pernah nge sitotoken ia de. La bagi ukurta ia. Sakitina kita. Pernah nge sitotoken ia. Paulus totokenna. Matius 5 ayat 43 ngatakensa, "Totokenlah kalak si erbahansa kam ngenanami kiniseran. Sebut namanya di doa Anda." E makana lit lagu rohani, "Di doa ibuku namaku disebut." Ya. Notoken anak. Tapi genduari isingetken raduken Matius 5 ayat 43, totoken kalak si erbahansa kam ngenanami kiniseran. Adina tehndu gelarna, belasken gelarna bas pertotonndu. Tapi ula salah toto. Idahndu enda Tuhan, Bapa Pagit e ia de, sakitina kal aku lalap. Adina la kin banci ia genduari bertobat, Bapa, dilau saja genduari. Lo ka bage. Contoh. Ya, lo ka bage. Lo begiken Dibata totota bage. Ubah hatinya ningen banci. Gelahna banci kami erdame Tuhan ningen banci. Jangan salah doa. Dan Paulus juga mendoakan jemaat Pilipi pada saat itu, totokenna perpulungen Pilipi paksa si e, gelahna banci ia mulihi ersada ras perpulungen. Engkai penjara Paulus. Tedeh atena, bergabung pe atena ras perpulungen la banci. Em totokenna. E makana seterusna. Lit i je ikataken soal sifat si harus sibeneiken i bas kegeluhenta enda. Sebabna kai raduken tema milih si mehulina. Sope Kristus reh. Sebelum Kristus datang, kita sudah menentukan pilihan kita mana yang terbaik bagi si ngena ate Dibata. Gelahna banci kita menentukan pilihan senina ras turang, lit piga-piga pinakit si harus sibeneiken i bas geluhta nari. Catatan ya. Lit pinakit si harus sibeneiken, sitambari. bas pribadita lepas pribadi. Si pertama, gelahna sesuai ras temata menentukan pilihan sope denga kerehen Tuhanta Yesus Kristus, bage pe masa-masa Advent enda, pinakit si pertama, tambari pinakit e bas kita. Pinakit si pertama, pinakit AIDS. Eh, la kak lit bas aku pendeta nindu. Labo AIDS siah ndai maksudku. Labo siah ndai maksudku. AIDS si maksud kami i jenda, e me, aku ingin dia susah. Anceng. Cian. E ia pinakit AIDS e. Aku ingin dia susah, atau dengan kata lain, angkuh, iri, dengki. Ya, em si harus tambari bas kita. Karena ketika masih ada penyakit AIDS itu di dalam hidup kita, labo banci kita milih si terbaik bagi si ngena ate Tuhan. Ya, langa kita bertobat enggo reh Tuhan e pagi, bage me ia. E makana ambekken tambari pinakit e ndai. Si peduaken, penyakit HIV. Ui, kejam kepe. Ndai AIDS, enda HIV. Ya. Mentambaren e, labo siah ndai maksudku. HIV si nimaksudken i jenda, ya, hidup ini pasif. Makana ningen kami ndai, ketika kita mau menanti kedatangan Kristus, kita bukan pasif, tapi kita melakukan perbuatan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Bergeraklah. Bergeraklah, majulah, bage ia. Enda pinakit si peduaken, pinakit si peteluken, pinakit kurap. Periksa, periksa. Saja labo siah ndai kataku. Kurap si maksudken kami enda kurang pengharapan. Ketika anak-anak Tuhan memiliki penyakit kurap, dia tidak akan bisa sampai menanti kedatangan Kristus. La ngasup ia. Sebabna kai? Kurang pengarapenna. Lit perbeben masalah sitik, andiko uga nge Tuhan. Lit nge keleng atendu e. Bage kal sedakna kuakap e deh. Kenca aku jadi pengurus PJJ, tambah-tambah kugejapken perbebenku e Tuhan. Uga nge maksudndu e. Itu kan orang yang kurang berpengharapan. Allah kita mengatakan, "Aku akan menjaga engkau sampai kepada akhir zaman." Enggo adina jagana kita, idahna nge kecibalta. Dan Allah itu tidak akan melepaskan kita secara terbebas bage pe tanpa kontrol bas doni enda. Idahna kita ndai, idahna bas pusuhndu ena, idahna kiniseranndu bapa. Tandaina ise kam, bage ia. Tehna kita ise. Labo urak keleng ate Dibata man kalak si erpengarapen man Dibata. E makana pinakit si peteluken enda pe tambari. Hilangkan itu. Beneiken e i bas kita. Ya. Tapi biarlah pengharapan kita secara totalitas kepada Tuhan kita. Bage ia, kai pe masalahta. Kai pe masalahta, bas minggu Advent, bas penakit enda ndai isingetkenna man banta. Tetaplah enda erpengendes man Tuhan. Tetaplah kataken bujur man Dibata. Paulus i bas kiniseran penjara kal ia. Kuinget kam, kukataken bujur. Kuinget kam, ertoto aku man Dibata. Sangap kiniseran kal ia, ya, penjara kal ia. Kita kiniseranta berbeda-beda bas paksa enda. Tapi inget, i bas kai pe si lakoken kita senina ras turang, Dibata nandesa. Milih si mehulina, sope Kristus reh. I bas masa-masa Advent, i bas Advent si peduaken wari si sendah, tentukan pilihan kita untuk melakukan yang terbaik si ngena ate Dibata, janah banci pe bage pagi Kristus reh, atan kita bas. Kita ikut di dalam persekutuan itu. Kita ikut di dalam keluarga Tuhan. La kita ndedah, la kita nonton darat, tapi kita ikut di dalamnya. Bagem ia senina ras turang, raduken kata Dibata bas paksa enda, tentukanlah pilihan kita mulai sekarang, tentukan pilihan kita sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin, ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enggo banci begiken kami bas paksa enda, i bas kami milih kai si ngena ate Dibata, si mehulina sope Kristus reh, janah harus ibuang kami, itambari kami pinakit-pinakit si lit i bas kegeluhen kami, baik i bas penyakit iri, dengki, sombong, janah i bas kegeluhen kami si ni pasif bage pe kurang pengharapan. I bas sada enda Tuhan, endesken kami man baNdu. Ajari kal kami, Bapa, sebabna i bas kami ndalani kegeluhen kami mekatep, kami cilus, bage pe terantuk erkiteken sekeliling kami bage pe kalak si deban. Janah raduken Rasul Paulus, kuinget kenca perpulungen, kukataken bujur man Tuhan. Bagem kami kerina, si ingeten kami, si tedehen kami i bas si mehuli e, gelahna banci pe tetap ersada kiniteken kami, baik bas runggun Bandung Barat enda, bage pe i bas sektor kami masing-masing. Ajari kami tetap, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. I bas paksa enda, mari radu ras kita tedis kerina. Marilah siakuken pengakun kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, nintalah dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idorus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, naik ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul kerina. Genduari sama paksana kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata i bas kita ngendesken persembahenta nina, Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahenta mari sipuji gelar Tuhan. Kitab Ende-endenta nomor 102. Kekekenlah, o Kam si tutus, si malang pe man Tuhan Dibata, si suari berngi sikap rusur, ngarapken Tuhan bas si mesera. Si pengikutken Tuhan Yesus pe, bagi ngena me ate Tuhan e. O ta darami si enggo nilah, taruhkenlah ku dalin binter kam, gelah perdosa kerina robah, jenari ngikut Anak Dibata, si lajang-lajang denga siat jelma, ingan Bapanta loge ras rembas. Ku serpang-serpang ndahi kerina, legi si langa pe metegu bas. Baru ma Bapa pagi min, gelarna rasa lalap man puji. O Tuhan, bere man kami kerina KesahNdu si Badia si mbarmin. I jenda kami sikap kerina, ndalani sanga si man dahi. Katawari pe erkatakan, i jenda kami suruhlah Tuhan. Mari sipebulat ukurta ertoto kita kerna persembahen bage pe siapatta bas paksa enda, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu erkiteken lias keleng ateNdu, seh paksa enda kebaktin kami enda enggo banci erdalan alu mehuli. KataNdu si enggo banci begiken kami pepanken ku mata pusuh kami turah dingen erbuah, janah banci kami menentuken pilihen kami ngelakoken si mehuli si ngena ate Dibata, sope kerehen Kristus. Janah banci kami atan bengket ku bas kerajanNdu, jadi keluarga Kristus. Bage ka pe Bapa i bas paksa enda, ertoto kami raduken kesempaten si enggo berekenNdu tole man kami, lako ngendesken persembahen kami man Tuhan. Sadar kal kami, Bapa, labo lit gegeh kuasa kiniliten kelebihen kami mere man baNdu. Erkiteken si kerina si lit i bas kami, bekas pemere Dibata nandangi kami. Pasu-pasuNdu persembahen anak-anakNdu enda, pebadiaken gelahna banci pe ipakeken guna pelayanan gereja Tuhan bas doni enda. Kerina si tading i bas anak-anakNdu Bapa pasu-pasu, ertambah-tambahlah kinilitenna, tole pe ertambah-tambah kebeluhenna ngataken bujur man Tuhan. I bas paksa enda Bapa reh ka kami tole, i bas kami lako ngendesken kegeluhen kami anak-anakNdu bas paksa enda, perpulungen ni Tuhan GBKP Bandung Barat enda. Endesken kami man baNdu kerina perpulungenNdu Tuhan, baik si i gereja enda bage pe si i rumah beribadah genduari. Keluargana, pendahin usahana, endesken kami ku Kam. Anak-anak tengah-tengah jabuna, Dibata si memberkatisa kerina. Malem atena i bas ia erpengarapen man Tuhan, janah banci pe Bapa i bas ia ndalani kegeluhenna, Kata Dibata ngenca ipakekenna bage pe ngelakoken si ngena ateNdu. Bage pe ertoto kami bas paksa enda, e me kerina kekelengen kami si enggo banci mbuat bagin i bas pelayanan ibadah kami. Dibata si masu-masusa kerina kekelengen kami si enggo mbuat bagin pelayanan wari Minggu enda. Dibata si mbereken kesehaten pasu-pasu kerna pendahin kegeluhen keluargana sada persada, malem atena melayani Tuhan. E maka ertoto kami kerna gerejaNdu Bandung Barat enda. Pasu-pasuNdu gerejaNdu enda, Tuhan, gelahna banci pe tetap lit i bas perlindungen Tuhan, lit i bas pengkawaliNdu, bage pe i bas kemajun GBKP Bandung Barat enda. Raduken si e kemahenNdu, pendita si melayani i bas runggun enda. Sekeluarga endesken kami man baNdu, cukupken keperlun kegeluhenna. Bage pe kemahenNdu pertua, diaken, emeritus kerina, Dibata si mpersadaken arihna. Bertanggung jawab, tutus, setia melayani Tuhan. Bage pe pengurus PJJ ras kategorial bertanggung jawab i bas ia memajuken sektor bage pe kategorialna masing-masing. Ertoto kami bas paksa enda, Bapa, kerna kekelengen kami, senina turang kami, e me si sakit opname bas paksa enda, Bapa Joseph Sembiring, bage pe kekelengen kami Tigan Bredi, i bas paksa enda, endesken kami man bandu, Tuhan, kekelengen kami enda. Gelahna banci pe tetap lit i bas perlindungen Tuhan, jamahen Tuhan, angkat penakitna, Bapa, raduken tambar si pakeken ku bas ia, pihak rumah sakit, dokter, perawat medis kerina, Tuhan, Dibata si masu-masusa, sehat kekelengen kami enda, janah banci pe tetap ia erpengarapen, erpengendes man bandu saja. Cukupken keperlunna keluarga si ngadap-ngadap ia pe, persada kerina malem atena, Tuhan. Bage pe bas paksa enda ertoto kami kerna kekelengen kami i Bandung Pusat, e me diaken Bapa Tami Perangin-angin, bage pe Zilvana beru Purba, anak senina turang kami Arthur Purba, Rana beru Tarigan, anak senina turang kami Bapa Rahna Tarigan, bage pe Bandung Timur, sakit opname kekelengen kami Anita Febrina beru Tarigan, anak senina turang kami Pertua Emeritus Bapa Frida Tarigan. Endesken kami man bandu, Bapa. Kerina kekelengen kami enda i bas ia sakit opname genduari, Dibata si mbereken kesehaten man bana. Ertoto pe kami bas paksa enda, keriahen ukur anak-anakndu Bandung Barat enda, i bas ia enggo ngendesken persembahen pengataken bujur, bage pe i bas persepuluhenna. Endesken kami man bandu, Bapa, keleng atendu igejapken kerina anak-anakndu enda, janah ingetna ersemulih ngataken bujur man Tuhan. Dibata ersemulih nandangi ia. Pasu-pasundu kegeluhenna, jabuna, kesehaten anak-anakna kerina. Dibatalah tetap si ngepkepsa, ertambah-tambah kemalemen atena, i bas ia erpengarapen man Tuhan. Bage pe ertoto kami bas paksa enda, kekelengen kami si ni berulang tahun, bage pe ulang tahun perjabun i bas minggu enda. Endesken kami man bandu, Tuhan, pasu-pasundu, ertambah-tambah umur usiana, ertambah kinitekenna nandangi Tuhan. Bage pe bas perjabunna panjang perjabunna, janah cawir ia metua, malem atena i bas ia erpengendes man Tuhan. Bage pe bas paksa enda, ertoto kami, e me nandangi kerina perpulungen ni Tuhan, keluarga-keluarga i tengah-tengah gerejandu Bandung Barat enda, si ni ikut muat bagin i bas penggalangen dana, i bas perluasen lahan pembangunen gereja, bage pe i bas muat bagin nampati korban gempa Cianjur. Endesken kami man bandu, Tuhan, gelahna banci pe i bas kai si enggo ipepulung anak-anakndu enda kerina, banci nampati terkhusus korban gempa Cianjur bas paksa enda, malem atena Bapa i bas nampati, malem ukur kekelengen kami si ni isampati i Cianjur bas paksa enda, jaga kawalindu ia. Bage tah Tuhan bas paksa enda, kerna kegeluhen kami, bas sada wari enda, aktivitas kami endesken kami ku Kam, Dibatalah tetap si ngkawali kami. Dage Bapa i bas sirang mulih pe keri kami temanindu, jumpa ras keluarga lit dame ras mejuah-juah. Endesken kami kegeluhen aktivitas kami, bage pe persembahen ras pertoton kami bas paksa enda ku bas tan Dibata si erkuasa. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan pedas mereh. Uga dage ninta? Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan, janah setia i bas nimai kerehna. Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja Dame janah ulu pengarapen. Pengarapenku man Tuhan ngenca, janah kupersembahken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda, dingen nggeluhken kegeluhenku i bas kebujuren Tuhan. Guna mpeteguhi perpadanenta mari sipuji gelar Tuhan, Kitab Ende-endenta 430. Ingatlah pedah Tuhan, e me jadi gelemen ukuri ras dalanken, tentu dat kesangapen. Pindo gegeh man bana, ola erleja-leja. Simpar pasu-pasuna, iberekenna man banta. Geluh ipelimbarui, keleng atena jadi, sehken bujur gundari. Meriah ukurna kari. Pindo gegeh man bana, ola erleja-leja. Simpar pasu-pasuna, iberekenna man banta. Mari sipebulat ukurta ertoto kita bagi pertoton Tuhan, nintalah dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Senang siakap nggeluh, dem pengarapen, Dibata engkawali kam, janah mereken ketenangen man bandu. Amin. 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 Sope denga si tadingken rumah pertoton enda, bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng gedung. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.